Ӟечбуресь! Арня ортчыса, ини 11-тӥ, 12-тӥ тулыспалэ Удмурт Кенешлэн бадӟым ӧтчамез ортчоз. Ортчоз со 10 толэзьлы вазьгес. Ма муген? Татын быръемын луоз тӧро. Вань-а кандидатъёс яке Удмурт Кенешлэн али тӧроезлэн ик вань-а мылкыдыз кивалтыны? Лэсьтозы йылпумъянъёс, кыӵеесь соос луозы? Та юанэн вазиськом Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроезлы. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧроез Игорь Семёнов. Ӟечбуресь, Игорь Николаевич. Ӟечбуресь. Игорь Николаевич, тани, 11-тӥ, 12-тӥ тулыспалэ Удмурт Кенешлэн бадӟым ӧтчамез ортчоз. Та ӧтчам ортчоз 10 толэзьлы вазьгес, со же толсуре ортчыны кулэ вал, тазьы малпаськоно ке. Вот ма муген та 10 толэзьлы вазьгес ортче? Берло финно-угор конгрессэ ветлэм делегатъёс быръемен трос юанъёс вал удмуртъёслэсь но, поръёслэсь но, мордваослэсь но, малы таиз отчы делегатэ быръемын сыӵе бадӟым конгрессэ, ханты, мансиослэсь но сыӵе юанъёс вал. Кин сое быръе? Вот, сое ваньзэ эскерыса, берло Ханты-Мансийскын консультативный комитет ортчытыкумы, сыӵе кутэмын решение. Одно ик делегатъёсыз юнматыны каждый калыклэсь самый бадӟым представительный органын. Асьмелэн со луэ бадӟым ӧтчам. Но вераны кулэ, ватсаса, та арын Удмурт Кенешлы тырме 25 ар. Соин ик толшор толэзе, тӥни 14 число палан, если вуоно бадӟым ӧтчан ортчытоно вал бере, одно ик со 25 ар юбилейлы сӥзьыса бадӟым ӧтчанэз ортчытом. Декабре. Да, да. Ага. Да, толсур толэзе ортчытом. Одно ик сое пусйыны кулэ, малы ке но 25 ар ведь со история луэ уже. Соиз валамон, тани конгресс сярысь азьланьтыса вераськонъёс мыно вал сыӵе, делегатъёс быръемын уз луэ. Туннэ нуналын шонерзэ вераны кулэ. Туннэ быдэсак политической обстановка но быдэс музъем вылын огшоры ӧвӧл. Тани санкциос сярысь вераськыны ке, тани мадьяръёс но, эстонъёс но, финнъёс но дурбасьтӥзы со санкциос кутыны Россия Федерацилы. Кызьы асьмелэн соос виръя, асьмелэн соос вынъёс луо, и асьмелы пумит лэсьтӥзы сыӵе решение. Одӥг со мугез. Соберезэ конгрессэ асьмелэн луонлыкмы вань нуыны 20 делегат, 20 наблюдатель, 40 пала адями. Но конгрессын лыдэ басьтӥське, кыӵе ке пуктэт кутыкы, лыдэ басьтӥське одӥг калыклэсь одӥг кыл. Хоть 40, хоть куинь, хоть вить адями мед луоз. Одӥг куара лыдэ басьтӥське. Соин сое лыдэ басьтыса, учкиськом туннэ экономикаез, эсэпез. Если нуыны ке даже 35, 20 делегат и 15 наблюдатель, тыроно луоз 5 миллионлэсь трос. Туннэ нуналын со 5 миллионэз пайда басьтыса, кыӵе ке удысэ лучше уже кутыны мед луоз. И ваньзэ сое эскерыса, берло АФУНлэн кенешаз ми вераським рос-прос, и сыӵе решение кутэмын вал. Со ӵектон, калыкъёслы ӵектон. И делегациез быдэс Россия Федерациысь финно-угор калыкъёслэсь делегацие лэзьыны кулэ, кин пыртэмын АФУНлэн кенешаз. Со луэ 45 адями. Вань 17 финно-угор калыкъёслэсь Россия Федерациысь отчы пырисько ӧнерчиос. Милям, удмуртъёс пӧлысь, вить адями отчы пыре. Вот ми сыӵе АФУНлэсь ӵектонзэ одно ик бадӟым ӧтчанын делегатъёслы шараялом, и ми вазиськом куронэн, именно удмуртъёслэсь сыӵе делегатъёсыз вить адями лэзёно конгрессэ, вуоно конгрессэ. И тани берытскыса бадӟым ӧтчаме, шуом, та ӧтчамын йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Тани со докладэн потоды тӥ. Кыӵе, малпасько, шумпоттӥсез но ӧжыт ӧй вал, шуом, и вот йырез висьытӥсез но, малпасько, тросгес ик вал. Валамон, тани берло бадӟым ӧтчанъёс асьмеос одӥг нунал куспын ортчытъямы. Рос-прос вераськонъёс, йылпумъянъёс сярысь, азьланяз кыӵе югдур, кыӵе удмурт калыклэн азьланяз улонэз сярысь, со сярысь вераськонъёс туж рос-прос усьтылэмын ӧй вал. Таяз бадӟым ӧтчанэ мон пумиськылӥ Александр Васильевич Соловьёвен, югдурез быдэсак верай, кыӵе мылкыдзэ тодӥ, верай, одӥг нунал ортчытыны сыӵе, сомында коньдон кулэ, кык нунал ортчытыны сомында коньдон кулэ. Ваньзэ котырак эскерыса, Александр Васильевич соглаш луиз именно кык нунал ортчытыны бадӟым ӧтчанэз. Зато туннэ рос-прос вераськон луоз и мынэсьтым вераськем докладэз сэртыны-пертчыны, ёросысь делегатъёслэн мылкыдзы луоз одно ик асьсэлэсь мылкыдзэс вераны. Собере мар воштонэз, тани туннэ нуналын шонерак вераммы луэ уже, мынам вераськем бере вераськозы куинь министръёс. Калыкез дышетон удысын министр вераськоз, культурая министр вераськоз и йӧскалык политикая министр вераськоз. Соос кызьы ужазы берло куинь ар ӵоже берло бадӟым ӧтчанын резолюциез улонэ пыӵатон удысын. Вот соос, куке министр вера и рос-прос делегатъёслы, делегатъёс, конечно, ваньзэ мертаны быгатозы, шонер-а со вера, шонер-а ужъёс лэсьтэмын, пыӵатэмын-а со улонэ, ваньмыз. Яке со резолюция огшоры кагаз вылэ гожтыса гинэ кылемын-а. Да, или со резолюция тани куинь ар талэсь азьло кутэмын, ӝӧк вылэ понэмын и со кылле, возьмаса. Вот аспӧртэмлыкез та бадӟым ӧтчанын сыӵе луоз. Собере азьло бадӟым ӧтчанъёсын вить пала секциос вал. Таяз бадӟым ӧтчанын куать секция луоз. Азьло сямен ик ӵектонъёс сётозы, кыӵе ӵектонъёс пыртыны резолюцие. Бадӟым ӧтчамын тӧро быръемын луоз. Мылкыдды вань на Удмурт Кенешен кивалтыны? Яке тӥ потоды-а, вот, кандидатъёсын асьтэ интые кинэ ке ӵектоды-а? Туннэ шара вераме луоз ини, та уже кутскыкым мон аслэсьтым соглашме верай вал бадӟым ӧтчанозь, мукет бадӟым ӧтчанозь ужаны мылкыдме верай. Вот, со ласянь, конечно, мон аслым пусйисько, мон пуктэм ужпумъёсыз мон быдэстӥ шуыса. Мукетъёс кыӵе йылпумъянъёс лэсьтозы, асьсэос мед тодозы, дунъет сётӥсь, палэнысь дунъет, мыным тоже со туж мылокыдо луоз. Собере, вот, мон аслым но и мукет кенешчиос но озьы ик малпало, мон оскисько, кенеш кивалтӥсь улыны кулэ Ижкарын. Татчы мон тырши арня куспын кык пол вуылыны, со ӧжытгес, пумиськын мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Вот кык пол лыктӥсько, быдэс нунал адями лыктэ, лыктэ, юанъёс, мон со ужъя, улонъя юанъёс сёто, со кулэ юанъёс сёто, соосыз валэктон и азинтын со ужъёсыз, конечно же, ӵемгес пумиськыны кулэ. Собере, ани, кылем арын бырыкы конференциос ёросъёсын ортчизы, уйпал ёросъёсысь кивалтӥсьёс, ёрос кенеш кивалтӥсьёс мыным шуизы: милям кенешчиос вож потэмзэс верало, марлы Семёнов ми пала уг вуы. Ну, учке асьтэос, кызьы мон Можгалась, яре мыным ӝыны нунал отчы мыныны кулэ, ӝыны нунал сэре бертыны кулэ, ещё конференциын кык-куинь час. Тӥ озьы вераськоды, сыӵе мылкыд кылдэ, тӥ кивалтӥсь уд луэ ни Удмурт Кенешлэн. Мон уж шара верай, мон та бадӟым ӧтчанын, тау карыса верало оскемзы тани берло аръёсы кенешез кивалтыны. И потӥськом ми мукет делегатъёсы ӵектомы быръыны мукет кивалтӥсез. А кандидат со адямилэсь нимзэ вераны луэ ни? Туннэ нуналын луэ вераны. Воргоронъёс пӧлысь ӧм шедьтэ, рос-прос. Вань воргоронъёс, кудзы быгатозы со кивалтыны кенешен, но али кыӵе ужез соос нуо, ужзыя соослэн нокызьы но та уже пыриськемзы уг лу. Нылкышно вариантэ потӥм и ӵектомы ми делегатъёслы быръыны Ишматова Татьяна Витальевнаез. Малы ке но мон озьы ик малпай вал, но мон малы ке но оскисько вал, тӥ кылёды ик шуыса. Тросэз оско вылэм. Ваньмыз оско вылэм. Ну, кыӵе ке но жаль мылкыдын йылпумъяське программа. Мон палэнэ уг кошкиськы кенешлэсь. Но мон одно ик соглаш луэмме верай. Если делегатъёс лыдэ басьтӥзы ке кулэлыкме, консультативный комитетэ, мон соглаш луо юрттыны Татьяна Витальевна отын палэнын ужаны, кенешлэсь ужзэ возьматыны, вераны, кулэ дыръяз юрттыны. Соберезэ АФУНлэн ужаз мон кенешаз но, президиумаз но мон всё равно 2017-тӥ арозь мон кылисько. Со вуоно съезд АФУНлэн луоз декабрь толэзе 2017 арын. Вот отын ужало. Соберезэ вуоно кивалтӥсь, быръем кивалтӥсь лыдэ басьтӥз ке исполкоме монэ пыртыны, мон пумит уг луы. Отын но ужало. Вот, чутрак та сюресысь уг кожы, малы ке шуоно, мон удмурт, монэ удмурт анай-атай вордӥз. Мынам нылпиосы асьсэзыз удмурт шуо. Кызьы мон удмурт калыклы озьы чутрак улонме вошто. Ноку но озьы уз лу. Таӵе кылъёсын мед йылпумъяськоз программамы, со туж умой кылъёс, шуом, соин ик оскон кылдэ, асьмеос берпуметӥез ум пумиськиське, озьы ик шара, яркыт вераськон луоз на азьланяз но. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау ӟеч кылъёс тӥ понна. Мон, ведь тӥ шӧдӥськоды, тӥ только жингыртӥськоды, мон татчы висьыса лыктӥсько тӥ доры, ноку но пумит уг луиськы. Ужакым но, хоть кыӵе югдур вал, дыр ке но ӧй вал, татчы ӧтикызы мон одно ик лыктӥсько вал. Азьланяз но озьы ик луоз. Туж бадӟым тау, Игорь Николаевич. Ӟеч.